Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Афонд «Иаҳгәалашәоит» хатәгәаԥхарала иеибашьуаз арахьынтә иҭахаз рҭаацәарақәа аԥаратә ҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа аибашьраҿы иҟалҵаз анҵамҭақәа ирылхны Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҿкаахоит ацәыргақәҵа. Валентина Корнециан илзцәырҵыз ачымазара иахҟьаны аҽыхәшәтәразы иаарласны ацхыраара лҭахуп. Арҭ амшқәа рзы 30 шықәса раԥхьа ҳаибашьцәа Аҟәа иалаланы иҭадырцәуан. Цәыббра 21 азы Аҟәа амҩадуқәа рҿы аиҿахысрақәа цон. Мраҭашәаратәи афронт аҿы аԥсуа архәҭақәа ауниверсам аҟынтәи араион ҿыц акаҳуажәырҭа «Ветерок» аганахь идәықәлеит. Рҽышьақәдырӷәӷәеит атроллеибустә нхамҩа аусбарҭа ахыбраҿы. Ацәыӡ дуқәа шрымазгьы ирылшеит ақырҭуа гвардиа ахьтәаз атипографиа ахыбра аҭарцәра. Аԥсуа еибашьцәа Аҟәатәи ашьхеи ателевышкеи рахь ицәырҵит. Аиааиранӡа иаанхон жәымшы. Давайте. Пошли. Вперёд. Аиааира амш аламҭалаз агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» хатәгәаԥхарала иеибашьуаз арахьынтә иҭахаз рҭаацәарақәа аԥаратә ҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Аҭаацәара иалахәу рыцыԥхьаӡа 30 000 мааҭ рырҭеит, иааизакны 17-ҩык ыҟоуп. Афонд ахантәаҩы Леонид Лакербаиа Аԥсныпресс иаиҭаз аиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит ари ашықәс азы еиуеиԥшым анаплакқәа ишахырыԥхьаӡалаз 130 000 мааҭ. Иара убасгьы аԥаратә ҳамҭақәа рырҭеит Урыстәылантәи хатәгәаԥхарала иеибашьуаз рҭаацәарақәагьы. Иаанхаз аԥара афонд ахықәкы анагӡара иазыркуеит. Ҳгәы иҭоуп Урыстәылантәи хатәгәаԥхарала иаан ҳаибашьцәа ирывагылаз ҳрыҿцәажәарц, рҩызцәа рҭоурыхи рвидеоқәеи еизганы Урыстәыла инхо рҭаацәарақәа ирзаҳашьҭырц ҳәа азгәеиҭеит Леонид Лакербаиа. Аиашьа ижәҩахыр ҳаибашьцәа ргәы арӷәӷәон, аиааира еицырчаԥон. Аиубилеитә рыцхә азгәаҭаразы Аԥсныҟа иаауеит хатәгәаԥхарала иеибашьуаз. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ешыратәи аибашьцәа ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысит аиԥылара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз рзы ашьхақәа ԥынгыламызт, дара ццакуан рашьцәа рыцхрааразы. Чачентәыла инхо Керимоваа рҭаацәараҿы хәҩык аишьцәа ыҟоуп. Урҭ рахьтә Аԥсны ахақәиҭразы ақәԥара ҳуалуп ҳәа рыԥхьаӡеит хҩык еиҳа еиҳабацәаз. Раԥхьа аибашьра дааит Ҳамради, иара 25 шықәса ихыҵуан, аибашьраан ахәра иоуит. Я услышал, что собираются добровольцы, ну, в Абхазию, на помощь. И как-то к этим ребятам соединился через перевал, горы Кабарды-Черкесии, через Рицу сюда. Нас встретили. Аршба встретил нас в Рице, ещё абхазцы встретили. Обули, одели, ну, ботинки всё порваны были, ноги обтёртые, ноги лечили. Потом оружие выдали, что есть. У некоторых было оружие с дома, когда приходили с Чечни. Анаҩс фырхаҵарыла Аԥсны зыхьчоз ирывагыларц иааит Амради иашьцәа еиҵбацәа ҩыџьа, руаӡәык усҟан 14 шықәса ракәын ихыҵуаз. Он поехал, потом я за ним, можно сказать, практически сразу же. А потом, спустя там некоторое время, уже шромские наступления когда были, младший, Руслан его зовут, он пришёл за нами, 14 лет ему было. Он со школы прям портфель через забор закинул домой. Он, ещё один Акаев Амад и Альберт, его фамилия я не помню. Они, оказывается, где-то уже неделю здесь были в Абхазии, но они прятались от нас. Где, когда мы идём, то там прячутся они, то там. И в Шромское наступление я смотрю, Руслан, что ли? Да не может быть. Руслан в этом году не смог приехать, а так он бывает здесь. Что вы ощущаете, когда вы приезжаете в Абхазию на День Победы? Честно сказать, и горе, и радость. Обе. Радость в том, что она свободная, то, что мы достигли того, чего хотели. А грусть — это то, что нет тех людей, которые должны были тоже. Но они ушли ради того, чтобы сегодня эта победа была. Все сложенные жизни на алтарь этой свободы, это стоило того. Афырхаҵареи агәымшәареи аарԥшны хатәгәаԥхарала еибашьра иаауан Нхыҵ Кавказ, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Иорданиа, Шьамтәыла уҳәа рҟынтәи ҳаибашьцәа. Дара зегьы ҭаҷкәымкны еидгылан ҳшьамдгьыл азы еибашьуан. Друг у меня здесь погиб, мы с детства дружили с другом. В Эшерах вот здесь же. Я был ранен, попал в плен, контуженный был я, ногу потерял. Восемь ранений получил я. А всё это было из-за того, что первый танковый прорыв здесь под Горбатым мостом я подбил танк. И на следующий день я с друзьями поехал за трофеем. Нас попросили показать, где трофей. И когда поехали, мы попали в окружение. Грузинские агрессоры, они перешли эту речку в свою сторону, чтобы забрать свой танк. И мы попали в окружение. И нас сходу с гранатомёта подбили с машины. Двое абхазцев было на кузове, они за танком, чтобы танкисты были они, чтобы танк забрать. Трое моих земляков, которые сидели, мой друг и ещё двое чеченцев рядом, они погибли, а я как-то чудом уцелел. Мира, в первую очередь, мира, чтобы мир был, чтобы радовались люди, чтобы дети видели детство. Это самое главное, что у человека должно быть. Земля красивая, люди красивые, поэтому мы оказались здесь, у наших братьев приехали, когда было тяжело. Поэтому всему абхазскому народу я желаю успехов, удачи, счастья всем. Аԥсадгьыл ахь абзиабареи апатриотизми злаз, уи аԥеиԥш иахӡыӡаауаз Аԥсны аҵеицәа ирывагылаз еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аибашьцәа ирыбзоураны аиааира агара алыршахеит. В Грозном, когда приезжали огромное количество западных корреспондентов, они всегда спрашивали у меня, сколько вы платите добровольцам, ну, которые воюют у вас. Ну, говорят, многие-многие из многих стран. Вот этот вопрос их очень волновал. Ну, я им то зло, то так спокойно отвечал, что мы не платим никому. Это они пришли не за оплату, а по зову крови. Поэтому даже ваши вопросы уже оскорбительны. Аусмҩаԥгатә аҿы аибашьра атемала ашәақәа нарыгӡеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, аибашьцәа гәымшәақәа ргәаладыршәеит. Ақырҭуа-аԥсуа еибашьраҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәеи аҭынч уааԥсыреи 5000-ҩык рҟынӡа рыԥсҭазаара рыхнаҵәеит. Аԥсны аҵеицәа зегь реиԥш, Ешыраа рҵеицәа фырхацәа раԥхьатәи амш инаркны, гәышԥыла рыԥсадгьыл ахьчара иазгылеит. Ақырҭуа-аԥсуа еибашьраан 72-ҩык Ешыра ақыҭа иатәыз ҳҵеицәа хазынақәа ҳацәҭахеит. Иԥшьоу аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа ирҭаауеит хатәгәаԥхарала еибашьра иааз. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афырхаҵа Борис Қьаазым-иԥа Ладариа аибашьра актәи амш инадыркны аминақәа ыҵихуан. Гәымсҭатәи афронт аҿы раԥхьаӡа акәны иаанкылаз аӷа икәылцтәы техника артҟәацра иара ибзоуроуп. Уи анаҩсгьы аибашьра цонаҵы идыррақәа ихы иархәаны, идыз адҵақәа зегьы наигӡон. Борис иашьцәа Анатоли, Гьаргьи, иара иеиԥшгьы хамеигӡарыла еибашьуан. Борис Ладариа дҭахеит ианвартәи жәылараан. Аибашьҩы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ианашьоуп. Аибашьрахь дышцоз, ихы шааирԥшуаз, дышҭахази иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Борис самый маленький наш братик. Ему было 33 года, когда он погиб. Сперва ходили, охраняли Славика Ардзинба, охраняли, а потом они пошли все минёрами. И Жорик, брат старший его, и он, и два племянника минёрами на Гумисту. Они всё время уходили. Там нас ждут, там мы, там они самодельные мины какие-то делали. У этот не женатый. А у Толика детей не было. А у Жорика вот жена, двое детей. Ну, Борис, он не учился. Он после школы в армию ушёл, он служил в Челябинской области, в секретной какой-то воинской части. Бориа Ладариа сдыздыруаз шьҭак раҟаҵон, иара аибашьра ҟалаанӡагьы аидгылара ҳалан ҳара Ешыра, в основном зегьы аидгылара иалаз ҳауп. Аибашьра иалагаанӡагьы аполк аҿгьы, иара нас агвардиа анеиҿаҳкуаз иҳалаз ҷкәынан. Но Бориа Ладариа еиԥш иҟаз роуп аибашьрагьы аԥхьагьы еиҿагылаз, иара аиааирагьы дара рыбзоурала, иара абарҭ реиԥш иҟоу ахацәа рыбзоуралоуп аиааира заагаз. Ладариа Бориа профессионал миниорын. Абри аибашьра ианалагаз аамҭазы ҳара сара Аҟәа ҳаан, Аҟәантәи Ешыра ҳаннеи, аминақәа зегьы ыҵазыргылаз Бориа Ладариеи, нас уа Ешыратәи ҷкәынак даан, ижәла сгәалашәом, иан Москалец Нина ҳәа даан лыҷкәын убри, абарҭ рыҩџьагьы уахынла ҵхыбжьон ацҳа аҿы, нас абжьы го, уахынла, нас аснаиперцәа иркуан, абас аминақәа ыҵазыргылаз дреиуоуп. Аԥхьатәи атанкқәа Ешыра инызхыҵ, Бориа Ладариа сара сыла есымша ҳаицын, иаргьы дицын, ҩыџьа иара иплемианникцәагьы, иара нас Жорагьы ишеиҳабгьы. Жора еиҳабы, абри ацҳа ахаанҵәо, нас ахаҳә дуқәа, абри аплитақәа наганы иҳаргылеит, иаргьы, нас Џьон Аҩӡба ҳәа даан, абарҭ апулемиотқәа рыҭаны, абри ахаҳә дуқәа, нас абарҭ аплита дуқәа ирыдҳартәылеит, уажәы хаҵаҵас, Џьон, давай, ҳҳәоит, атанк ааины инхыс, абри аплитақәа зегьы игыламшәа иҵҟьа иагеит, абри иара Жора Ладариа илымҳагьы амнахит, иара убри нас иахырҟьаны дагьагоит, аха аибашьра иҵегьы дхынҳәо. Атанкқәа анысхыҵ Гәымсҭа, Ешыра, нас аминақәа уаанӡа нас ари аурысцәа, разведчикцәа. Аӡәы даарышьҭит са сҿы, нас командирс акоманда ҟаҵа саан усҟан Ешерский оборонительный батальон ахьӡын. Даарышьҭит аӡәы, нас полковник звание имоуп, аҩы Витиа профессионалуп рҳәеит, дудкылан. Абарҭ аминақәа ахьыҵагылазгьы нас исырбеит. Абри уахынла дцаны аминақәа азапалқәа рымихит. Абарҭ атанкқәа аниас, ахьышәҭҳәа абри Владислав Бржиниа аинышәынҭра абри ибаҟа ахьгылоу амнанӡа инеит. Аминақәа ангәаҳҭа, нас аминақәа азапалқәа шрымамыз аабеит. Атанкқәа иҵегьы идәықәлеит. Иандәықәла абри, нас аԥхьа днеины аӷанҷра шәаан, иааданы илыҵаҵаны аԥхьатәи атанк убри ахыԥжәеит. Нас ашьҭахьгьы уа атанкқәа. Ақырҭуа даныжәыла, даара иџьабаа ӷәӷәан. Иара ибзоурала иаҳҳәап, атанкқәа еиҳараӡак излаанкылахаз. Ну, Борис, он не учился. Он после школы в армию ушёл, он служил в Челябинской области, в секретной какой-то воинской части. Вот, оттуда, когда пришёл, пошёл на работу. А здесь он вот последнее, вот перед войной он на свадьбе в Москве. Брат воевал с ним вместе. Брат вытащил его, когда его этот снайпер снял, Да. Бориса. А через речку брат перенёс. Жорик, когда он это, ну, тяжело вспоминать. Когда, говорит, Он, говорит, запел песню «Ранение» по-абхазски, этот брат. И чтоб себя успокоить или как, его так перенесли. Но главное, что хоть труп не могли перенести домой. Январтә ажәылараан атрубаан, абри аканализационная труба, аха асы, аҵаа ықәҷҷны иаан, абри атруба ҳақәсны ацҳа ҳаныр, нас уа ушнеиуа аҵла ауп, амни уԥан, амни аҵла укыроуп, аҵлала, нас улбаауеит амни. Ҳалбааит, абри ҳаналбаа, адгьыл аҿы са санылбаа, Бориа сашьҭахь дгылан. Витиа, иҳәеит, это моя профессия, ани аминное поле ҳанықәла, моя профессия ҳәа саԥхьа иара днагылан, нас уа ажәылараҿы, уа ибзиаӡаны, даараӡа ҳус наҳагӡеит, уа аӡәы ҩыџьа рхәит, ҳцеит, абри почти учхоз ҳнаӡазы ҳага, нас ҳхынҳәны, анааи, ари ацҳа ҳаныҵала, ҷкәынакгьы дырхәит, абри иӷра иҭашәеит абра џьа. Убри адгьыл абас ишьамхышла длықәиан, уа, Анцәа ду, суҳәоит, иҳәеит, 17 шықәса заҵәык схыҵуеит, иҳәеит, абра Анцәа сҭоумшьын ҳәа, Анцәа диҳәара далагеит. Хонџьа Славик ҳәа даан, нас Бара ихьӡ сгәалашәом, абарҭ иара дааныркылеит, сара дрыманы идәықәлеит, сара ари аҷкәын дрыманы ицоит, сара иашьҭахь са сгылоуп, са сашьҭахь Бориа дгылоуп. Витиа ҳәа ибжьы саахызабжь, ну, уи со всех ихабалаагьы ахысыбжь гагон, зегьы ааԥшит абас, абас скажьын, мне всё, иҳәеит. Сина снеин, абра ибӷа иақәшәеит, уаҳа ажәакгьы изымҳәеит. Жора уашьа дырхәит, сҳәеит. Жорагьы днеит иаразнакала. Даашьҭаҳхын уажәы, ани аӡы дыраагеит, ари Бориа, Басик Еизбеи, Тимур Хаџьанбеи инапқәа ааныркылеит, ишьапқәа са, нас абас аӡы ҳанҭалеит, иус ӷәӷәаны идыруан. Патриот ӷәӷәан, аиаша уҳәозар, абарҭ реиԥш иҟаз рыла, рыбзоурала Аԥсны ахақәиҭра азааиз. Асахьа аныҟала, ажәагьы ҟалоит, акамера иҭнахыз ҭоурыхуп. Аибашьра ашықәс ҩыра, абас ахьӡуп ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лархивтә нҵамҭақәа ирылхны, Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкаахо афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Апроект адгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Цәыббра 27 инаркны Аҟәа ақалақь аҿы еиԥш, Очамчыра ақалақь аҿгьы ицәыргахоит еизго архивтә фотоқәа. Ацәыргақәҵа аиҿкаара зыбзоурахаз Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Амобилтә еимадара А-Мобаил есышықәса цәыббра 30 аламҭалазы Аиааира аагара зыбзоурахаз афырхацәа рсахьақәа зну амзар ҭнажьуеит. Сынтәа дара Екатерина Бебиаԥҳа лхатә архив рхы иархәаны амзар еиқәдыршәеит. Акалендар аҟны иаҳҭаххоит афотосахьақәа ҳәа исыдҵаалеит. Сара сеигәырӷьеит, аиашазы. Азныказы иааидыскылан апапкақәа ирҭыҵны ирысҭап ҳәа сҿанынасхоз, сҽааныскылеит, оригинал сызрыҭаӡом, оригинал сызрыҭаӡом, сахӡыӡаауеит оригинал, убри аҟынтәи асканер, убысҟантәи аамҭа азыҳәан сгәы убыс иҭан, асканер аасхәап ҳәа, иарццакит убри сыгәҭакы, асканер аасхәеит, сыҩны инаргыла, софис аҟны инаргыланы, абарҭ афотоқәа зегьы рсканер аархыхны, аелектронтә версиа зегьы рысҭеит, исымаз зегьы, аха иснарҟаҵеит, абри дара иҟарҵаз ашьаҿа иснарҟаҵеит. Ианрысҭа, акалендар ҭыжьны исзааргеит, оумашәақәа ибзианы, амала акызаҵәык исҳәаз уи ауп, иарбанызаалакгьы ахьынтәго, архив ахьынтәго автор, автор убри заҵәык еиқәшәырха, уаҳа сара акгьы сҭахӡам ҳәа. Дара усгьы рҳәеит, гонорарк баҳҭап, даҽакы мамоу, агонораргьы сҭахым, даҽакы автор. Ииашаҵәҟьаны убыс еиԥш акалендар ҭрыжьит, архив сара стәаҟынтәи, нас амузеи аҟынтәи нанҵаны. Амзар еиқәдыршәонаҵы даҽа усқәакгьы ахылҿиааит. Екатерина Бебиаԥҳа аматериал акыраамҭа изылгон. Лара илҳәеит, еибашьуаз афырхацәа аӡәгьы ихаҿсахьа лцәыбжьамхарц азы хәыц-хәыц дшыԥшаауаз. А-Мобаил аусзуҩцәа афотоқәа анырба, афотоцәыргақәҵа еиҿыркаарц илыдыргалеит. Автор Екатерина Бебиаԥҳа уи гәахәара дула илыдылкылеит. Абас иит аидеиа. Саргьы аҭакԥхықәра сыднаҵон, исықәгәыӷны абас ацәыргақәҵа ҟаҳҵоит ҳәа анаҳҳәа, саргьы исылымшаша сылсыршеит, сархив зегь сеиҭаҭалеит, ани иҟасҵахьаз асканер акәымкәа, авидеонҵамҭақәа стоп-кадр ҟаҵаны, нас фотошоп ала ирыцқьаны, атехника атәы ижәдыруа ауп, маҷк иуадаҩзаргьы, аҷкәынцәагь сыцсырхырааит. Абри ахарџь зегьы-зегьы рхахьы иргеит. Раԥхьатәи ацәыргақәҵа мҩаԥысраны иҟоуп цәыббрамза 27 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Афотосахьақәа цәыргахоит егьырҭ еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿгьы аиааира амш аҽнынӡа. Ари афотоцәыргақәҵа мҩаԥысуеит сентиабр 27 Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афоие аҟны асааҭ 11 рзы, сентиабр 28 Аԥсуа драмтеатр аҿаԥхьа иҟоу аплощадь аҟны асааҭ 11 инаркны, насгьы сентиабр 29 Очамчыра ақалақь Дом культуры аҟны асааҭ 12 инаркны. Шәааҳаԥхьоит. Даара акрызҵазкуа фотоцәыргақәҵоуп, аибашьра иазкуп, аҭоурых иазкуп, аиааира ду иазкуп. Амобилтә еимадара А-Мобаил шә-фотосахьак аҭыжьра иадгылеит. Иара убасгьы Екатерина Бебиаԥҳа илкьыԥхьхьаз афотосахьақәагьы цәыргахоит. Иааидкыланы 1000-ҩык инареиҳаны аибашьцәа рсахьақәа аарԥшхоит. Изусҭцәада иааҳарԥшуада? Аибашьраан аибашьра ахаҭа иагәылагылаз ҳаибашьцәа. Иаҳҳәап, абыржәы абри ҿырԥштәыс иаазгозар, абри атанкистцәа рҟны иҭысхызоуп. Ари Сергеи Ҭбар дыццакны амашьына ҭалар даҿын, ари зынӡа сентиабр 18 рзыҳәан, амца анакыз аамҭа азыҳәаноуп, минуҭк, минуҭк ҳәа сихьӡаны абас иҟасҵо. Ари артиллериатә еибашьыҩцәа роуп. Абри абыржәы ажәылара ацара даҿуп, Качала-иԥа дагьҭахеит абри анаҩса. Ари Гагратәи абаталион ауп. Ари Шьараҭына аҷкәынцәа, абыржәы абра иҟоу рҟынтәи аӡәгьы иԥсы ҭаӡам. Аибашьраан абри аҭыхра анаҩс иҭахеит Акаба аҷкәын. Ари Лакәыт дуӡӡа иоуп, Лакәыт Зарандиа. Абри арԥыс иашьа дҭахеит аибашьраан, Агрба ауп. Иара, ну, ихыҵуа, 7-8 шықәса ихыҵуеит. Аинтервиу имсхуеит, нас, ари аибашьра анакәӡам, Пицунда ихҵәаны иҟазоуп, аибашьра анцозоуп, илаӷырӡқәа заҟароу жәбоит. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа даара акраҵанакуеит рҳәон аиԥылара иалахәыз. Архив дуӡӡа аибашьра анцоз, ашәарҭара рацәаны иаҵан урҭ акадрқәа аҭыхра. Абарҭ зегьы дрылсны, гәалашәарак, акы абжьамыжьӡакәа автомат аҭыԥаны илкын акамера. Иуадаҩыз аамҭақәа рзы иҟаҵаз аҭыхымҭақәа зегьы ҭоурыхк-ҭоурыхк рымоуп. Аҭыхрақәа мҩаԥганы ҳхынҳәаанӡа иҭахоз аҵеицәа маҷмызт. Урҭ зегьы ҳкамера иҭнахуан. Иахьа уи хәы змаӡам материалны, ифактны иаанхоит, рҳәон апроект аиҿкааҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аинформациа аимадара алзыршо аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны Медиеи Ҭаҭарстантәи Татмедиеи рнапхгаҩцәа Роберт Џьапуеи Шамиль Садыкови. Анапаҵаҩра мҩаԥысит Ҭаҭарстанынтәи Аԥсны иаҭааны иҟоу аделегациа русура аҳәаақәа ирҭагӡаны. Хәышықәса ирҭоу Валентина Карнициан ҳацхыраара лҭахуп, лара илызцәырҵыз ачымазара иахҟьаны иаарласны лыхәшәтәра иаламгар ада ԥсыхәа ыҟам. Валентина аҳақьымцәа илзықәдыргылаз аҷаҷа ачымазара гидронефроз ҳәа иашьҭоуп. Уи зыбааԥсу аҷаҷа ишақәнаго еиԥш аус амур, ацәеижь хәҭақәа русура аанкылар алшоит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аҟны Урыстәылатәи ахәыҷтәы клиникатә хәышәтәырҭаҿы Валентина ахәыҷы илзыԥшуп, аха уи азы иаҭахуп 247 000 мааҭ. Дасу агәыҳалалра ааирԥшыр хәышықәса зхыҵуа, зыбла разқәа аԥсҭазаарахь абзиабара знубаало Валентина лзы иаарласны иақәнаго аԥара аизгара ҳалшоит. В реабилитационном центре, когда я была, врач сказал, что ребёнок будет ходить, потому что ребёнок не запущенный, как бы делала всё необходимое и в реабилитационном центре, и мы сами тоже занимались. Как бы дали нам шанс о том, что ребёнок будет ходить. Ну, мечта ребёнка какое? Почувствовать себя счастливым ребёнком, который она не может этого чувствовать. Мечта у нас довольно богатая. Надеюсь, что сбудутся наши мечты. Очень надеемся на это. Хәышықәса ирҭагӡаны ахәыҷы лҭаацәара дара изларылшоз ала, дара рхарџь ала ахәыҷы ацхыраара лырҭон. Аха урҭгьы уажәазы ас еиԥш иҟоу аԥара ахшәаара алшара рымаӡам. Убри инамаданы ҳфонд «Ашана» иадҵаалеит, ҳаргьы мап рцәаҳкуам. Урыстәыла иҟоу ахырхарҭа рацәа змоу ацентр ахь иҳаҩит арзаҳал ахәыҷы абас еиԥш ачымазара змоу дрыдыркыларц азы. Даргьы аамҭа кьаҿ иалагӡаны аҭак ҳзаарышьҭит ишазыхиоу ахәыҷы лыхәшәтәра. Убри азы аԥара еизаҳгоит 257 000 мааҭ. Уи ахәыҷы лыԥсҭазаара еиҳа иарманшәалоит, егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш дызҳало, дыҿиало дҟалоит. Ҳрыцхраап Карницанаа рҭаацәара. Цәыббра 22 рзы Аҟәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аҟны имҩаԥгахоит Аԥсны аибашьраан ииз ашәҟәқәа ирызку Екатерина Бебиаԥҳа авторс дызмоу адокументалтә фильм аӡыргара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, цәыббра 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 15-20, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.